Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Manon ngal daw, sipod simbang pa ni Parenteng manipod nagseminar. Ngam pa'y nakitkita. Kahit pasyarum ngamin ije balay da. Sige, ngamsan pa nga ita. Ay gayam, saan ka di makitrabaho ka iti extension ti daycare center? Way, tay so pa'y titangdan ka. Kakaiso na nga wampay pakitangdanan ita. Alatay nakpay nga rod gumatang iti kapikan asukar kini marikwanang. Mangtad ka iti gatang kaw. Kanya, jak pala lang rugi nga agtrabaho, dumawdawat ka manan iti igatang ma. Kahit sino nga rod ti pagdawatak iti gatang kaw. Alangan mo't nga nakdumawat kini kapitan. Ay, unay na ya. Nagrigat lakit ti biyagay. Inka pala umutang tawan pa'y kwartak. Imbag pa utangan nakday di abaa. Saan mo nga mingaw awagan iti baak Miss, kunam. Ano may ayaw mo king ka Ayunan niya. Jak pa'y kat inaw-awagan ni Marikwanang iti Mace. Enteng, apay asabali mo't tanti pa nagsasaom. Wan nga ron ba nang? Ta nagpanatingak ngamin, di nagseminaran mi. So akas tamad tanti boses kan saom. Ay kaya sa nabali at agimbag to na ito. Manulang nga aldaw, ag sublinton, ti siguro na paragsaot ka na boses ka. Agtumar ka pa'y ngamin iti vitamina. Tapno di ka nalaka nga agsakit. Enteng, kaano nga irugiyo ti kabarbaro a proyekto? Inton bigat mo't laeng panang. Nakasaw ko, nagti karpintiro. Mayat met, no dumakkel ti daycare center tayaw. Ay, nagilot ngamin. Umadumat kami dan ti ubeng. Nagagit ngamin na kita naganak da, nga garamin iti... Ay. Rugyam manen, ti saan ko akayat apa nagsaom, Enteng. Apaya saan mo akayat? Saan ka lingag paiso ti imbaga ka nalaing da nga garamin iti pagtugawan ti anak da? Iso nga umilat ti basita kwarto apagyanan da amin. Alangan, adi na agaramid iti tugaw ti anak da. Kat agkurang met nga ro ti pagtugawan da. Nagrigat mo't ngamin ti kanayon nga ag-request iti tugaw iti ili. Good morning, Miss Beautiful. Maray, umutang akman iti kapikan asukar mo. Good morning, Mat, Mrs. Beautiful. Itaman pa nga awagan nak iti Miss. Napagtagainop ko nga main, nga da nakitak anagarum kun ka dito'y tirsinama. Ay, una yan, Mare. Guwapo ka di matla ang tinagaram ako nam iti tagdagainap mo. Idi nakatalikaw, nagdakkel alalakay. Anya? Ay! Idi si mangaw ay saus, nagtaor, Miss Beautiful, ang bagay kayaw. Ay, nagmayatan no kasta. Sapay ko mata pumudnaw. Wan, pumudnon tong Miss Beautiful. Ay, alaam nga roden atay utang tagur oray ni badong ka. Ay, sige, Mrs. Beautiful. Mabiit lang ang taisupot ko. Malibin kakadwa. Mabalin tayong ti agawid, tagsubli tayo manan itong bigat. Ay, ibati tayo telekaman tayo dito. Tasublian tayo intun bigat. Adakan ka na ita, pari badong. Saan ba't siguro, mapukaw ti alikaman nga ibating? Dumagasta man sa akiday, di tatersina ni Marikwanang, pare. Ay, ikat wala pare. Uray sagay sa tala serbisa. Pagpaikat iti banog. Ay, day taman, pare. Sigurado ang may katiban naw nung makainom ta iti serbisa, pare. Katawa na pare. Imbagla paginanaan tamat, tumugaw sa uminom. Enteng, mapan kayo kadimanen iti aramiden yaw? Wala ba na?
Masapula malpasadagos tapno aramaten dagiti ubing. Adaman aramaten dagiti ubeng inton malpas. Pudno, takon ang banang. Mapalinpay nga aramaten dagiti naganak. No, adda angayan da a meeting. Ay, ay imbag, tana-aprobaran day ta resolution nyo. Dakkel, ti maitulong na kadagiti ubeng. Alakit ta inak nga ron ta in kami manan ituloy tag trabaho. Ay, Enteng. Di mo ka di urayan ni Pari Badong. Agkita kami tulay jayon ba ng dungo. Sana na dumagas pa dito. Sayang ba't ati oras na no umay pa dito. Ato down. Mabasatan, apok. Mabitlaan nga pong. Eremedyo, tapno saan kayo ang mabasa? Sapay agsaksakit kayo. Jack makapag na ama pa ni ti balay ti karuba. Ikanak iti kaputay apaglinong ko. Una pong. Mabitlaan, tama nga laak. Oh, atoy apong. Aglinong kayo. Tadapay papanak. Papa na, mapok. Agtudawn. Basit lang day taatudo apong. Sige, dito'y kayo pay. Agsubliak matlang nga dagos. Aguray ka man, apok. Agsarita tapay. Ibagam no sa dino ti papanam. Agsubliak matla dagos apong. Masapul asaan kayo ang mabasa. Amangan no kumaro ti sakit yo. Nay, awan mo tinda kita alikamon ko paray. Di martilyaw, di kutsara. Awan mo tin. Pati siminto nga aramaten tayo nabawasan. Apangay, asino nga ti nangalay di rabi. Pati sumagmamano ayiraw kit mapukpukaw. Ayan dan nga. Anya nga iti aramatek, tawan mo tinda alikamak. Ay, just kino sino tinangalala. Sino nga ti nangalay ti sumagmamano ayiraw kin simintaw. Ay, madiday to yan. Saan arumbang alain dati yero kin simintaw. Maaramat iti aramidin tayo adikir sinter dayay. Ay, masapol amamuan tayo no asino tinangalay ti alikamon kin ti yeraw. Ay, sana mabalin ang mapukaw ti alikamag paray. Nangina ti alikaman ti karpinteraw no gumatang kapay. Di kag na nagpari ba daw? Sa pulan tayo, no asino tinangalay ti alikamam kin ti yeraw. Nangalam kadagitero, apok. Basta inalak dita apong. Masapul asaan kayo ang mabasa. Agaramidak iti paglinungan ta. Nangalam iti gatang mau. Saan kayo ato managare apong? Ibagak to tinangalaak. Intun malpas kong aramidan ti kalapaw tayo. Amom ka di nga ramidan, apok. Saan ka matakarpinteraw? At dalakid dito makdara postena. Ikabil kumatan ti atip na. Mabalinain. Kasano nga iti diding na? Kabilak tumat lang iti diding na ayero, apong. Adumat ti kawayan apang ikapatak kadagiti yero. Saan ka no paymet anasarakan da Enteng? No asino tinangala kadagiti sumagmamano ayero kan sementaw. Aramaten ti kaadwan, innala da pay laeng mat. Asino nga tati awanan puso anangala? Ita, ni badungan tinagbulod iti aramaten ng agkarpintiraw. At dalatamot tao ama naging bubukod. Alaan da ti para iti kaadwan. Buwen nga rod No asino kit di Ha? Pagsasawak no maamwa. Pati alikamon ni badung ko, inalala na. Karpintero nga ta tinangala. Nalabit akasta amaray. Ay, mabalin namot nga ilako. No saan man akarpentero tinangala. No maamwa laeng no asinaw, talaga pagsasawa. Inala na kidain, ti alikamon ni badung kao. Nalpasan ti kalapaw ta apong. Inak isubli ti inalak nga alikaman. Nagbulo da maaya kadagiti alikaman.
Jak amo no asino ti akin ko kwa apong. Anya, kasano adi mo amaw? Saan mo ka di nga impakada, sakbay nga inalam? Sumipngat edin apong. Awan tao ijay. Gaputa jak kayat amabasa kayo. Inalaklatan Ingka nga rudan isublay. Dumawat ka iti dispensar, iti panangalam. Un apong. Hangam, mga nudusaan dak. Dusaan? Iso nga rod nga isublem. Saan ko mabalin nga esublitiyero apong? Mabasa tayo ano agtudo. Tinakaw mo ka di tiyero, apaw. Apong? Jak ngamin kayat amabasa kayo. Agsaksakit kayo ngamin. Nakita nga insubli ti Barito nga agnagan iti Carlo ti alikamon ti karpintero, kapitan. Anya, kaya't nasawain. Kadwa na anangala iti yero kan semintaw. Dayta ti saan ko adinamag, kapitan. Saan kumutan analagay? Masapula pa ayabak na dyan nga ubing. Ibaga na no asino ti kadwa na nagtakaw. Asika man, kapitan. Ibaga namot siguro no asino ti kadwana anangala iti yero kan simintaw. Saraya nga ulila na dyan nga ubing. Wan, kapitan. Kadwana ni apong na. Adan samot kalapaw da di tabanger. Awan tumod nga min ti tanod dito. Ibaon ko kumaamang sukon iti na dyan nga ubing. Asino ti kunayo anang isubli iti alikamag, paray? Jay kano ulila ngagnagan iti Karlaw, paray. Anya? Ay, yawan siguro ti makan na. Iso ama pan nagtakaw. No, anak ko matanod, paayabak ta imbestigarak. Apay no siya kung ti mapan mangayab ngay, paray? Adakin ka, ano kayat mo, paray? Barang ibaga na no nangikan na iti yero, kan ti semintaw. Imbag ta insubli na pa ti alikamin ka. Sa pa'y binulbulod ko ti aramatak ita. Akit inkangarudan at imbestigarak, apama na sumangpad kayo. Ay, mabalin la ko matimang baut iti ubing ta baut kan. Ay, saan paray? Saan ka nga gararamid? Idatag mo kanyak, saan narumbang asaktam di ubay? Anyati ko na maray. Jay ubay ngagnagan iti Karlaw tinangisubli iti alikamon ni Badungkaw. Kasta matimbaga ni Marikuanang Marituyang. No kasta. Saan nga rod adakas nga ubay tainsubli na? Ay Tano ko maagtatakaw, di na ko mainsublay. Anya nga tatipanggap day jay nga ubay. Tapay nga inala na sana insublay. Maamuan tayon to no sumangpet da kan ni Pari Badong. Napan na kanu sinukon ti ubing kay. Intaman met nga rod ijay ayan damaray. Tap numangag tanoan niya ti ibaga jawbay. Mapanta ijay daycare center. Ta ijay ka nga rod ti ayan da. Madama ti trabaho da ijay maararamid at daycare center. Imbag, adakan Karlaw. Asino ti nangalay ti alikaman ni Tatam Abadong? Siya, kapitan. Jak ngamin kayat amabasan ni apong ko amasakit. Amangan no kumaro, kat awan ton ti kadwak. Anya ti koneksyon ni apong mo, kanag iti alikaman ni Tatam Abadong? Tinarimaan ko ti kalapaw mi, kapitan. Idi ngamin nagtudo. Mabasa ni apong ko. Kahit asino nga raw, ti nangalay ti yero, kan may sa siminto. Siya, kapitan. Jayero ti inusar ko. Tapnosan ang mabasa ni apong ko. Sika, ti nangala. Uwan, kapitan. No pabayadan nyo. Awan pagbayad ko. Uray ibalod dak, tapno mabayadak. Saan nyo ko maabay-bayan ni apong ko? Nasingpit ka nga ubing, ta amom nga isakit ni apong mo. Agam amom ka di adakas, ti mangalay ti san mo ako kwa. Uwan, kapitan.
Jak ngamin kayat amapukaw ko ni apong ko. Anya ka di ti aramidak, tapno mabayadak, Kapitan. Saan ko? Napabayadan. Ta maawatak ti kasasaan mo. Bayamon. Ta na kami nga opisyalis ti mang sukat itinalam. Ika rin, masaan mo nga ulitan, wan? Ikarik, Kapitan. Ket, uray umayak mattumulong dito'y araramidan nyo. Ididamo, kunak numanagdakdak kas tinangala iti alikamon ni Badungkaw. Uray siyak nga rod, Maray. Nasaya at matgayam ti panagpampanunot na nga ubeng. Maawatak ti inaramid na. Wan Maray, isuasaan kon a pinagsasawan. Idi imbagada adakas ti agala iti saan na ako kwa. Si dadaan matpiman amadusa. Si sasaga na nga agsakripisyo, gapo iti panagayat na ni apong na. Good job, Kapitan Kentata Badong. No nasayat kayo, da kayo ti pagwadan ti kabaranggayan nyo. Ngam sakbay na, kaya't may man nga ipakaam mo. At ti aga kampayla ang ita a Kapitan Enteng ket ni Sir Roger Refuerzo Ramirez. Ala sigay! Ditong tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, VG Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Roger Refuerzo Ramirez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.